baca sholawat, baca dalil, baca burdah kada hakon. Nah berarti dunianya dimudahkan, akhiratnya dingalihakan. Ada juga pulang maka dunia susah, akhirat susah. Ini ngaranya ashqal askia, lain nang atskol atskia nang assalamualaikum lain. Ini ashqal askia, orang nang celaka daripada orang nang celaka. Siapa nang paling celaka? Man ijtama'a fihi al faqru fid dunya wal faqru fil akhirah. Orang nang tak kumpul di diri orang tadi, dunianya pakir, akhiratnya pakir. Orangnya susah, kada penyembahyang pulang. Nah ini nang sakit bener nih lah, dunianya sakit, akhiratnya sakit. Nah itu tah. Jadi orangnya ahli ibadat, orangnya pulang apa banyak isi harta. Iya ujar guru sekumpul napa? Guru seman tuh jasidin. Itu duitnya iya, ceramahnya iya. Sidin adalah duitnya iya, ceramahnya iya, pengajiannya iya. Artinya sidin nang berceramah, sidin nang duitnya pulang. Wah ini luar biasa nang ini kayak abah guru sekumpul juga. Bilanya ada orang mau undang sidin, napa? Sidin nang menjulungi orang. Kadang nang sidin mau ambil amplok dari orang dah. Sidin nang menjulungi orang. Nah, duitnya gak senukar iwak apakah? Haita. Wajahidu bi amwalikum wa ampusikum. Berjuang itu dengan harta bi amwalikum. Nya ada dengan harta aja orang sugih berjuang dengan hartanya aja kada bisa berceramah. Wa ampusikum, dan dengan dirinya ada juga dengan dirinya tuan guru berceramah tapi duitnya kada tak keluar juga. Jadi wajahidu bi amwalikum wa ampusikum ini nang kita berdoa atau sugih dunia sugih akhirat gitu tah. Amun guru sugih bah kadang kali lagi babintaan, kadang kali lagi bah amplokan ya Allah, gurunya sugih aja sudah bos batu bara mau misalnya nelah ya Allah. Nah itu tah. Sampai-sampai tapian malaikat memuji lawan Nabi Ayub. Kenapa orangnya sugih, ahli ibadah pulang dipuji oleh malaikat. Cuma setiap orang nang mempunyai nikmat itu pasti ada nang mahiri pulang. Kullu di nikmatin mahsud. Tiap-tiap orang nang mempunyai nikmat itu pasti ada nang mahiri. Kadakawa terhindar daripada orang nang mahiri. Kalau kita berdoa ya Allah jangan sampai ada orang hiri lawan ulun, sama aja kita berdoa ya Allah jangan bari ulun nikmat. Kenapa? Karena setiap orang dapat nikmat pasti ada nang hiri lawan kita. Kita dapat nikmat pasti ada nang hiri. Nah itu tah. Tetapi kita berdoa apa jar? Wa min syarri hasidin idza hasad. Wa min syarriha, daripada kejahatannya aja. Oh silahkan orang hiri lawan kita, cuma kejahatannya jangan sampai ke wadah ulun. Doa sembahyang sebeh min kaidil hasidin, daripada tipu daya orang nang hasad. Silahkan ada orang hasad lawan ulun, silahkan Tuhannya, cuma jangan sampai kejahatannya itu sampai ke wadah ulun, jangan sampai tipu dayanya itu sampai ke wadah ulun Tuhannya. Kita berdoa nang kayak itu aja. Sampai-sampai iblis hiri dengki kada manusia kada iblis hiri dengki. Ya ujar iblis lawan Tuhan, ya Allah ulun minta izin lawan pian hendak mau uji Nabi Ayub. Hendak mau uji Nabi Ayub tuh nyata Nabi Ayub tuh bersyukur benar. Kenapa? Orangnya sugih, banyak bisi harta. Ulun minta izin hendak mau uji Nabi Ayub. Ujar Tuhan silahkan. Ya nang nomor 1 mautul hayawan, mati binatang-binatang sidin. Entah kambing, sapi, tahulah, onta barangkali tahulah. Adangan kada dapang adangan lah. Ini adangan di wadah kita aja adanya kada dapang di situ sungai danau nih lah kada. Jadi sapi, binatang-binatang tematian habis. Nomor 2 pulang ihraqul bustan. Apa ihraqul bustan itu? Tabakar kebun-kebun sidin. Istilah nang kaya tuh bisi sawitnya kebakaran, bisi gatahnya kebakaran, bisi lomboknya hancur. Diuji Tuhan nih, diuji Tuhan. Nomor 3 pulang ihraqul buyut, rumah sidin kebakaran pulang. Bisi rumah ganal orangnya sugih kebakaran juga pulang. Nang paling menyakitkan pulang mautul aulad, matian anak sidin. Wafat anak sidin, diuji Tuhan dah. Nomor 5, kalau kada salah ada 5 dah. Penyakit Allah Ta'ala datangkan di awak sidin. Jadi Nabi Ayub tuh ada bisi penyakit. Itu dah.
Cuma ada kisah nang ada telah kisah Israiliyat ngarannya itu kisah nang ada itu kisahnya aja sampai keluaran ulat kisahnya aja. Nah itu ada tuh kisahnya tuh. Jadi memang Nabi Ayub tuh ada mempunyai penyakit. Cuma kan ada sampai nang keluaran ulat bang. Itu kisah Israiliyat ngarannya. Cuma dalam keadaan nang kayak itu bian adalah binatang matian, kebun terbakar, rumah kebakaran, anak mati, penyakit datang ulang. Ini munang sebangsa kita bisa berbunuh diri sako, bisa bergantung di bawah pohon lombok sako, atau bercabur di sumur karing gak ya lah. Nah itu. Tetapi sidin bisi bini. Nah ini pulang tugas bini nih lah. Napa ngaran bini sidin adalah rahmah ngarannya. Ngarannya aja sudah rahmah, kasih sayang. Nah itu tuh. Jadi menyemangati lawan laki. Lawan cocok aja pang bini sidin ini setia. Kenapa yuk? Karena bini sidin ini rahmah ini adalah cucu daripada Nabi Yusuf alaihi salam. Cocok. Iyalah. Waladul Asad anaknya singa itu singa. Anaknya orang soleh itu soleh. Wa kana abuhuma solihah, adalah abahnya itu orang soleh. Jadi penting kita nih mensolehkan diri nih supaya anak kita soleh seberadaan. Itu. Jadi kenapa jadi rahmah nang bini Nabi Ayub tadi ngarannya rahmah? Kenapa jadi kawa bertahan kada meninggalkan nang lawan nang laki? Akhirnya keturunan orang soleh, akhlaknya terjaga, setia. Kada nang cinta tuyul tah. Ngeolah ada uang abang disayang, kada ada uang abang ditendang kalau longkang tajungkang ya Allah. Nah itu tangga denang kayak itu. Ada uang abang disayang benar, ya lah. Nggak ada uang maka ditendang kalau longkang. Tetapi karena Nabi Ayub alaihissalam tetap bersyukur lawan Allah Subhanahu Wa Taala, bini pulang menyepot ke bahasanya nih lah. Lalu Allah Ta'ala lepaskan daripada bala dan musibah. Nah ini pulang pelajaran bagi kita tah. Artinya kayak apa aja bala nang datang lawan kita, kayak apa aja musibah nang datang lawan kita. Napa ujar Quran, wasta'inu bis sabri wassalah, minta tolong dengan sabar, wassalah, dan banyaki sembahyang. Jadi banyaki bersabar, banyaki sembahyang. Insya Allah permasalahan itu berlalu aja. Ngaran kita hidup di dunia ini, ad-dunya darul bala. Dunia itu sarangnya bala. Uja abah guru telah sarangnya bukan rumah, sarang. Ngaran sarang itu berdiri kena, bedongkong kena, beduduk kena, berabah kena. Nah itu ngarannya sarangnya bala. Jadi ngaran kita hidup di dunia itu pasti ada masalah. Kita kada mencari masalah gen. Tang ada datang orang ke rumah membawa masalah. Itu mengesahkan guru anak ulun guru wahai jangan. Ada na orang tua SD, ada na orang tua pondok. Padahal kadida masalah di rumah nih. Salahnya ada orang membawa masalah tapi kirakan gitu tah. Ada nang datang bukan membawa masalah aja, hendak bawa utang juga. Yalah ada juga. Ini sangkanya guru tuh bos batu bara kah? Napakah itu tah? Apa guru aja pelit ulun pian tuh pena nyaman. Ya alhamdulillah ya Allah. Ada aja pian hendak minta bayari. Urun guru aja gaji ulun kada dibayari orang. Kenapa? Tolong bayari akan kos-kosan ulun 300.000 aja. Gila hendak bawa utang itu hendak bawa utang. Ulun jujur aja bila orang hendak bawa utang lo kada mau utangi tapi mau membari ya. Hati mau utang itu membari itu ya seapa kemampuan seorang. Karena mau utang itu pian ngalih bener menagihnya gini. Nah itu tah jelas kada hendak mau utangi tetapi mun membari insyaallah bari aja cuma semampu kita juga pulang. Kada nang apa nang sidin sambet toh lalu kita bari kada semampunya. Orang hendak bawa utang 300 ya barangnya 50 barang bari gitu tah. Daripada bawa utang kana pian ngalih bener tatagihannya. Timbul bakalahiannya aja kan tah. Nah kemudian pulang ada juga tenang datang tak. Nah guru aja memberi apa guru aja tadi pelihat ulun pian pena nyaman pondok pena ganal berduit berarti pian nyernya nya duit pondok duit guru duit guru lain duit pondok lain duit guru kayak itu tah. Bahkan nang banyak datang ke wadah ulun tuh nah guru ajar memberi pondok kan kayak itu tah berarti kada memberi ulun berarti tah nang langkarnya kayak ini pang. Nah guru ini gasan pondok guru ini gasan pian. Nah ya itu nang langkarnya ya.
ujar guru iya toh. Itu lah ini gesan pondok aja nya terkadang manusia tuh memikirkan pondoknya aja, gurunya makam kada dipikirkan kayak apakah makan kah gurunya kada kah ya Allah. Nah, itu seharusnya nang kayak itu nah guru tapi nang langkarnya cuma kada apa jawabnya nang gesan pondoknya kayak itu tak kada apa juga. Mun belang ke guru tak gasan apa aja sih Den? Ini gasan musola kah ditakoni sih Den? Ini gasan aku kah gasan musola kah? Nah itu ditakoni sih Den tak? Kenapa? Karena duit pondok lain duit guru lain duit pondok. Nah, itu. Ya jar anak ulun apa? Anak ulun yang pertama tah sekolahan abah jua tuh jar, mau sekolahan abah jua jar ya Allah. Bukan nang masalah nang kayak itu kita bila mau olah sekolah ini ampun Rasulullah sudah kayak itu. Lain ampun guru lagi kita sekadar bahadam menjalankan kayak itu tah. Nah sudah kemudian Nabi Ayub, Nabi Syuaib pulang. Nah, Nabi Syuaib ini mintuha Nabi Musa alaihissalam. Itu Nabi Syuaib. Sidin ini kasratus sholah ya, ketujuh sembahyang. Nah itu tuh Sidin. Kemudian selanjutnya lagi Nabi Harun dan Nabi Musa. Insya Allah karena malam Jumat akan datang inilah khusus kita menceritakan tentang Nabi Syuaib, Nabi Musa dan Nabi Harun insya Allah. Nah itu adalah amun ada materinya, amun kadang kita berlanjut aja pulang. Cuma panjang kisahnya itu. Jadi kita secara ringkas saja dulu. Intinya Nabi Syuaib itu mintuha Nabi Musa. Nah itu tah. Nah kemudian Nabi Musa dan Harun. Ada nang batakon nang bujur tuh guru aja. Harun kah Musa? Harun Musa atau Musa Harun? Nya ada jawaban kitab tuh Musa Harun. Musa berdahulu hanya Harun. Ada di sini nah Harun Musa, Harun berdahulu hanya Musa. Nang mana nang bujurnya? Bujur keduanya. Di mana bujur keduanya? Bilanya pian adalah memadahkan Harun Musa bujur. Kenapa berdahulu Harun? Karena Nabi Harun itu kakak. Adapun Musa, Nabi Musa itu ading. Jadi kakak berdahulu hanya ading. Ya itu tah. Nah bisa juga nangka itu pulang Musa Harun, Musa Harun, Musa berdahulu hanya Harun. Kenapa? Karena nang berdahulu jadi nabi yaitu adalah Musa. Nang berdahulu jadi nabi tah Nabi Musa. Nah lalu Nabi Musa memohon kepada Allah supaya Allah mengutus Nabi Harun supaya mengangkat Harun ini nah jadi nabi. Ngaran bakawan tuh tanyaman daripada sorangan. Berdakwah nih lah bakawan tanyaman daripada sorangan. Iya nang Allah Ta'ala angkat Nabi Harun jadi nabi. Jadi Nabi Harun jadi nabi ini gara-gara siapa? Gara-gara Nabi Musa meminta. Iya nang ngarannya akhun mubarak anu dang sanak nang baberkah. Jadi taduhulu ading nang jadi nabi daripada kakak. Jadi guru gin terkadang taduhulu ading berdahulu ya Allah daripada kakak sama aja juga ngaran nasib. Tulak haji gin sama terkadang taduhulu ading tulak haji daripada pakakaan. Kawin gin sama juga ya Allah terkadang terdahulu pak adingan kawin daripada pekakaan. Nah itu ya nang bayar pelangkahan tak. Nah sudah kemudian pulang. Cuma Nabi Musa itu jalal orangnya. Jalal itu ya kita apa yuk tegas. Nabi Harun Jamal. Jamal itu apa ya sih model kurihing sidin gitu lah. Nah itu tah. Mula Nabi Musa tegas. Ini bagus saja pian telah guru tuh bagus saja la nufarriqu baina ahadim mir rasulih. Kita jangan membedakan aku ketujuh lawan guru itu jar sidin lucu. Aku ketujuh lawan guru itu jar sidin kada pernah corobo jar kada lucu sidin jadi datar aja pengajian. Jangan la nufarriqu baina ahadim mir rasulih. Sabarataan guru bilanya ahlus sunnah wal jamaah kita cintai sabarataan. Ada nang ketujuh belucu-lucu ya bagus. Ada nang kada katujuh belucu-lucunya, ada guru nang kada katujuh belucu-lucu, bagus dia jua pulang. La nufarriqu baina ahadim mir rasulih. Jangan aku kada katujuh lawan guru itu jar. Kenapa aku ngantuk jar? Kada lucu sidin. Atau aku katujuh lawan guru itu jar. Sidin kada pernah ceroboh, sidin kada pernah belucu-lucu jar. Anu seberatan kita cintai. Yang Allah nang penting gurunya ahlus sunnah wal jamaah. Jadi guru di kelas toh sama. Ada guru di kelas itu tunduk sedikitnya murid bangun. Ada juga nang guringan sekelasannya tetap membaca gurunya ya Allah. Ada juga pulang macam-macam
ulangan sama juga kan di sekolahan dah, ulangan sama aja juga. Ada gurunya pulang, napa nyawa membuka kitab? Yalah, nyawa bila membuka kitab nyawa mata nyawa bujal aja. Ada juga nang itu, kada pusat aja nang bujal tah, mata bujal ya. Ada juga pulang datang, napa kitab ditutup? Napa? Bukai. Guru aja mengarang soal bebuku aja. Nyawa harap bener menjawab soal kada sing bukuan lah. Berarti nyawa pintar pada guru aja lah, tulahan nyawa buka. Ada juga nang kayak itu. Macam-macam bisi guru kan. Wujur juga guru aja mau olah soal bebuku, nyawa menjawab soal kada bebuku lah. Ketulahan kenapa? Tapintar kisah-kisah tapintar seorang daripada peguruan. Ya Allah. Itu tah. Nah, ulun sip umpet nang ini aja ya Allah. Jadi bagus saja tak ada nang jalal, ada nang jamal. Ya nang bilanya jalal, jamal akhirnya napa? Kamal, akhirnya itu sempurna. Makanya Rasulullah itu insanul kamil, manusia nang sempurna. Nabi itu bisi sahabat 4. Sayyiduna Abu Bakar, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Utsman, Sayyiduna Ali. Sayyiduna Abu Bakar dan Sayyiduna Utsman 1 dan 3 itu makomnya makom jamal. Adapun Sayyiduna Umar dan Sayyiduna Ali ini makomnya makom jalal. Ada kalau nang waktu sidin hendak ke Madinah atau hijrah, jadi sidin aku hari ini hendak hijrah ke kota Madinah. Siapa nang anaknya hendak yatim, bininya hendak balu, silahkan jaga aku di jalan anu. Matinya bakal lahi kita nih ya Allah. Jalal banyak orang takutan orang lawan Sayyidina Umar. Nah itu ada doa Nabi ta, ya Allah muliakan Islam itu dengan 2 Umar bin Khattab lawan Ammar bin Hisham. Ammar bin Hisham itu ya Abu Jahal. Abu Jahal itu jago jawabin. Jadi muliakan di Nabi Islam itu dengan 2 Umar bin Khattab dan Ammar bin Hisham. Ternyata Allah memilih Umar bin Khattab daripada Ammar bin Hisham gitu tah. Ada di antara guru yang memadahkan, cuma ulun belum terdapat kitabnya lah. Cuma ada nang di antara guru memadahkan kenapa aja. Jadi Ammar bin Hisham itu Abu Jahal kada dapat hidayah. Kenapa jadi Sayyidina Umar nang dipilih? Karena kesannya aja Abu Jahal itu ketujuh bener duduk nang kayak ini nah. Apa ngarannya nang kayak ini nih? Apalagi harinya pena tundung hujan di bawah kipas angin pulang ya Allah. Wah mengaruh tuh bang dah. Nah kayak ini aja ada cuma memadahkan. Cuma ulun gak tahu kitabnya di mana, cuma ada guru nang bakesah nang kayak itu. Nah kemudian Nabi Musa itu mu itu air, sa itu adalah pohon. Sekilas saja kita tentang Nabi Musa, Nabi Harun dan Nabi Syuaib. Insya Allah karena malam Jumat akan datang 3 nabi nang kita fokusakan, kita ceritakan dah. Mulai sidin belum lahir lah kita. Jadi Nabi Musa ini mulai belum lahir sudah jadi buronan. Belum lahir sudah jadi buronan, sudah diincar-incar orang. Kenapa? Karena Fir'aun itu apa ngarannya bermimpi, takwil mimpinya itu bahwa kerajaan Fir'aun ini kan akan runtuh oleh seorang laki-laki daripada Bani Israel. Ya nang bebuhan Bani Israel tuh. Kenapa bila ada lelakian lahir bunuh, ada lelakian lahir bunuh. Apa Fir'aun takutan kalau penak lahir seorang laki-laki nang akan menghancurkan kerajaan Fir'aun. Padahal Fir'aun mengaku Tuhan, ternyata takutan aja Fir'aun. Yalah ada aja takutannya Fir'aun, tak pada mengaku Tuhan lah. Ana rabbukumul a'la aja gitu. Selagi akan datangnya. Nah kemudian pulang apa lagi Nabi siapa pulang? Nabi Ilyas. Mu itu Musa, mu itu air, yalah mu itu air, sa itu pohon, mu itu maun, sa itu syajarah. Itu kisahnya tah. Kemudian Nabi Ilyas. Di kitab lain pian ada juga nang kayak itu tenah. Ilyasa. Yalah ada juga di kitab lain tah. Ilyasa. Ada di sini Ilyasa berdahulu hanya Ilyas. Ada juga Ilyas berdahulu hanya Ilyasa. Jadi Ilyas itu kita kisahkan keduanya nih lah. Sekalipun di sini Ilyas itu setelah Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas itu tah. Jadi kita gabungkan aja. Jadi kisahnya Ilyas itu lawan Ilyasa. Ada kawan ulun orang Sumatera ngarannya Ilyasa. Yalah Ilyasa ngarannya tah. Nah jadi Ilyas lawan Ilyasa itu sepupu sekali. Model kayak Nabi Lut lawan Nabi Ismail
Sudah semalam adalah sepupu sekali juga. Nah kayak itu Ilyas dan Ilyasa. Karena dari nasabnya Ilyas ini Ilyas bin Yasin. Jadi Ilyas bin Yasin bin Konhas. Nah, itu bahasanya adalah qaf nun ha alif lawan sod Konhas. Jadi Ilyas bin Yasin bin Konhas. Adapun Ilyasa itu adalah Ilyasa bin Ukhtub. Hamzah kha ta waw ba Ukhtub. Ilyas bin Ukhtub bin Konhas. Nah, Ilyas lah bin Yasin bin Konhas. Ilyasa bin Ukhtub bin Konhas. Jadi terdapatnya di Konhas. Anu kai sama ya Allah kuitan badang sanak. Ya sepupu sekali kan ternyata. Sepupu sekali. Konhas ini pulang lah. Konhas ini nih. Itu bin Izar Ain adalah bin Izar bin Harun. Cocok aja bang. Sesudah Nabi Harun kan Harun, Musa, Ilyas, Ilyasa. Nah cocok aja. Nya di atasnya itu Nabi Harun pulang. Itu. Jadi waladun Nabi, anak Nabi itu bisa jadi Nabi. Itu adalah hal talidul hayyah illal hayyah. Tidak melahirkan ular kecuali ular juga. Ular pasti melahirkan ular. Anaknya singa pasti singa. Kada mungkin anaknya singa atau kucing, kada mungkin. Kecuali singa selingkuh lawan kucing, ya Allah. Hanya anaknya kucing. Cuman yang ulun kesahakan di sini Ilyas bedahulu. Ilyasa bedudi. Kenapa? Karena Ilyas itu lebih tatuha daripada Ilyasa. Itu adalah bujur pang basa pupu. Cuma tatuha. Jadi Ilyas ini ada mempunyai dua keistimewaan. Dan dua keistimewaan tadi diwarisakan pulang kepada Nabi Ilyasa. Jadi Nabi Ilyasa itu kena mewarisi dua keistimewaan yang Allah Ta'ala berikan kepada Ilyas. Nah apa keistimewaan itu? Nomor satu, mustajabud da'wah, pengabulan doa. Jadi Nabi Ilyas ini pengabulan doa. Jakahnya ada lah ya Nabi Ilyas nih di kampung kita nih lah. Minta doakan doa apa yang hendak ya? Hah? Sembako supaya bermurah itu kan. Ya Allah. Nah itu mustajabud da'wah, pengabulan doa. Nomor dua pulang di antara mukjizat sidin, keistimewaan Allah Ta'ala berikan taksirut ta'am, membanyakakan makanan yang sedikit. Wah jahanya ada di pondokan seikung gini Allah nangka ini nih kadang alih lagi nukar baras umbah japai banyak baras ya Allah. Taksirut ta'am, kukut baras bebanyak banyak kawan membuati. Nah, itu. Jadi Nabi Ilyas ini diutus jadi rasul ke kampung ngarannya itu Ba'labakka. Nah, nang belajar nahu mutamimah nih ada nih Ba'labakka aja. Lah Ba'labakka. Jadi Nabi Ilyas itu diutus kepada jadi rasul nih lah, diutus jadi rasul ke kampung nang ngarannya Ba'labakka. Asalnya Ba'labakka itu ngaran berhala, tapi dijadikan jalan, dijadikan ngaran. Nah itu. Dan waktu itu rajanya tuh pian bersahabat lawan jin. Kesannya tah rajanya tuh bersahabat lawan jin. Lalu jin tadi masuk ke patung, lalu patung tadi bersuara. Jadi umbah jinnya itu masuk ke patung, patungnya bersuara. Macam-macam tuh suaranya tuh apa-apa yang disambatnya tuh. Lalu banyak orang menyembah berhala. Gara-gara itu tuh. Wah ini Tuhan nih jar. Kenapa patungnya bersuara? Lalu Nabi Ilyas diutus kepada kampung nang Ba'labakka tadi. Ngaran baca ramah, ngaran orang banyak nang menyembah berhala. Lalu Nabi Ilyas datang dengan membawa agama, mentauhidkan Allah. Banyak nang sarek. Nah itulah lika-liku dakwah ya Allah. Likulli nabiin adun, bagi tiap-tiap nabi itu pasti ada musuh. Likulli nabiin adun. Nabi Musa siapa musuhnya? Firaun.
Nabi siapa lagi? Nabi Ibrahim, siapa musuh? Hah? Siapa? Namrud, ya Allah. Nabi Daud ada juga, Nabi Sulaiman ada juga nih. Rasulullah dulu nang nyatanya napa? Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Ma'abun lah. Kayak itu juga Nabi Ilyas ada juga bisi musuh. Napa? Raja. Rajanya nang bersahabat lawan jin. Nah itu. Ya nah akhirnya napa? Dihantam oleh raja tak? Diserang oleh raja. Lalu Sidin bukah ke gunung, biasanya kayak itu telah bersembunyi kah? Bersembunyi. Mengamalkan syariat juga bersembunyi ini kayak Rasulullah juga hijrah ke kota Madinah telah mengamalkan syariat, bukannya takutan kada, bukannya kurang tauhid, napa aja jadi bersembunyi-sembunyi kurang tauhid, kenapa kah ajar bukan nangka itu mengamalkan syariah juga. Nah lalu Sidin umbah dikejar oleh raja, bersembunyi ke gunung. Bahkan sampai-sampai raja itu pian mengadakan salimbara. Salimbara juga lah. Salimbada kah? Salimbara. Siapa nang dapat hadiah. Kenapa? Raja ini hendak mencari nang mana Nabi Ilyas. Hendak dibunuh oleh raja. Kenapa? Karena Nabi Ilyas ini hendak mentauhidkan, menyuruh orang bertauhid nih. Lalu Nabi Ilyas di situ pian beruzlah, berkholwat, kada turun-turun di gunung situ selama 7 tahun. Ada juga pertanyaan tak? Guru aja 7 tahun di gunung kada turun-turun, kayak apa Nabi Ilyas makan? Kayak apa Nabi Ilyas minum? Tadi sudah dikisahkan ulah Nabi Ilyas tuh pengabulan doa umbah sidin ya Allah minta nasi, turun nasi ya Allah. Nah itu nyaman aja itu nah. Atau membanyakan makanan sini membawa gendum sedikit, japai-japai makanan bebanyak pulang, japai-japai makanan bebanyak pulang. Itu jangankan sekelas nang Nabi Ilyas, Syekh Abdurrahman Bajalhaban kayak itu juga kesannya kan ada di Hadul Maut tuh Syekh Abdurrahman Bajalhaban. Jadi sini ini bisi bini pamamayan. Nah itu adalah bisi bini pamamayan. Pokoknya bila datang ke rumah ada muntung bini. Nyata ya ada muntung bini, kada mungkin muntung bini terpacul loh, iyalah. Jadi datang ke rumah dimamai bini, napa bini beteta ada isa juta umat nih Allah. Nah itu tuh. Jadi ringkas cerita, Syekh Abdurrahman Bajalhaban ini dimamai bini juga, membalas kada juga Sidin. Lalu meninggalkan ke rumah. Meninggalkan dari rumah, naik ke atas gunung. Sakalnya di atas gunung itu ada 2 ikung orang nang ahli ibadat. Jadi naiknya Sidin bekesa ikam ini kayak apa makan di atas gunung ini nah kayak apa makan. Lalu ujar 2 orang tadi, kami gampang aja bilanya makan karena kami memohon lawan Tuhan turun makanan. Bah kayak apa caranya? Ayo aja karena tunggu tanggal mainnya aja. Artinya napa bila jadwal makan ayo aja hadangi aja. Sekalinya pas jadwal makan di antara nang berdua tadi berdoa ya Allah datangkan ulun makanan, turun makanan pian satalam. Umba itu berdoa pulang ya Allah datangkan ulun makanan nang saikungnya tak datang pulang. Jadi jenang berdua tadi napian minta jual lawan Tuhan kami dapat setalam aja. Kada kau berian bahasa kitanya nih. Jadi mun hendak jual apa minta lawan Tuhan. Iya nang napa betakon Sidin ikam tuh kayak apa cara meminta? Cara meminta ikam tuh kayak apa? Oh kami berdoa. Nah apa doanya? Ya Allah dengan berkat Syekh Abdurrahman Bajalhaban datangkan makanan. Takajud Sidin ngarenda aja Sidin. Ya Allah. Orang ini kada tahu juga bahwa ini adalah Syekh Abdurrahman Bajalhaban, kada tahu juga orang ini. Lalu Sidin berdoa ya Allah dengan berkat Syekh Abdurrahman Bajalhaban datangkan makanan. Padahal Sidin juga nih lah haro datang pian 2 talam makanan. Bingung nang berdua tadi. Kami jadi sini beribadah bertahun-tahun bila berdoa dapat sebuting makanan aja. Sekalinya pian hanyar datang, umbah berdoa langsung dapat 2 buting makanan. Apa amalan pian? Sehingga tidak amalan ada. Bapang napa undapang na Abdurrahman Bajalhabannya ya Allah. Nah, itu tuh. Kenapa jadi pian tuh? Apa kenapa jadi ikam berdua ini nah betawasul lawan aku nya guru ulun nang memadahi. Artinya bilanya hendak makan karena di atas gunung tuh nalah disuruh guru berarti naik gunung nalah berkhulwat. Bilanya hendak makan karena betawasul kepada Syekh Abdurrahman Bajalhaban. Kenapa jadi guru ikam menyuruh betawasul dengan ngaranku? Karena pian itu wali. Nya wali itu pian kayak nih. Ada wali itu orang tahu
Sidin tahu bahwa Sidin wali. Jadi orang tahu bahwa Sidin wali, Sidin tahu bahwa Sidin wali. Terus nomor satu, ada juga pulang Sidin tahu bahwa Sidin wali, tapi orang lain kada tahu bahwa Sidin wali. Orang lain kada tahu, tapi Sidin tahu bahwa Sidin wali. Nomor tiga, Sidin kada tahu bahwa Sidin wali, orang lain tahu bahwa Sidin wali. Ya nang kisah Syekh Abdurrahman Bajal Haban, orang tahu bahwa Sidin wali, tapi Sidin kada tahu bahwa Sidin wali. Nah itu tah. Kita pang wali nang berapa yuk? Nang keempat kah? Orang kada tahu jer, seorang kada tahu aja ya malah. Bahkan apa jadi bakal aku wali nih lah. Lalu kenapa jadi aku ini diangkat menjadi wali? Tahu lah ikam kisahnya ujar guru ikam kenapa? Oh karena pian itu kisahnya jar diisi bini nang katujuh pamamayan. Kayak itu sekalinya pian lah. Jadi bilanya ada nih lah bini pamamayan itu barangkali mun lakinya sabar itu jadi wali sekalinya gak ada keumpangan. Jadi bilanya bisi bini kada pamamayan ya alhamdulillah ya Allah. Bisi bini pamamayan pulang alhamdulillah juga pulang. Barangkali napa bini hendak menjadikan kita jadi wali ya Allah. Nah itu tah. Jadi syukurinya bisi bini pamamayan nih lah. Nah kemudian ulang napa lagi jar. Itu kisah tadi napa nang beujlah selama 7 tahun tadi. Makanya abahnya jarul mamamai pian nih supaya pian jadi wali pong jarnya lah. Setelah 7 tahun lalu Nabi Ilyas turun pulang dakwah nang kedua. Umbah turun dakwah nang kedua, dakwah saniyah ngarannya nih dakwah nang kedua, lalu banyak nang beiman. Ngaran banyak nang beiman. Jadi naik gunung turun gunung aja tak naik gunung turun gunung. Lalu raja ini masih hidup lagi. Akhirnya raja ini pian mau utus 50 orang. Ikamlah datangi Nabi Ilyas dan bepada hendak beriman. Jadi kena bilanya sudah ketahuan ikam beriman, nah kena bawai ke kemana kah bunuh di hutan. Nah itu tah jahatnya raja nih. Apa bahasa kitanya disuruhkan dulu menyamar dulu. Ikam kena pura-pura hendak beriman lah lawan Nabi Ilyas lah. Karena bilanya ikam beriman sudah seberataan, kena bawai ke hutan manakah bunuhnya di situ. Mengelabui Nabi Ilyas nih supaya hakon. Tapi Nabi Ilyas ini ada firasat juga kayak itu bian. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Takuti pirasat orang nang beiman apalagi Nabi pirasat orang beiman dia takuti kenapa fa innahu yanzuru binurillah karena bahwasanya orang beiman itu yang duru binurillah memandang dengan nur daripada Allah taala. Ya nang kita datang guru baguslah guru gawian nang ini nya kita betakon lawan Tuhan guru tuh kenapa nya sidin ada mempunyai pirasat nang kuat nang memandang dengan nur daripada Allah taala supaya kita jangan salah jalan gitu tah. Guru gawian apa guru nang bagus jir guru nang bagus gawian bajual amas nyata guru bagus modalnya nang kadida aja ya Allah ya datang ke Tuhan guru pian apa ada lu kesahakan semalam juga apa senang buaya kah mati disambar buaya kah salahnya mati dasar gara-gara buaya cangkul cap buaya sekalinya adalah ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Rasa lain je Nabi Ilyas nih nang be-50 nih rasa lain bujur banyak nang beiman cuma nang 50 nih rasa lain ya nang berdoa atau sini pengabulan ya Allah ya Allah bilanya inya bujur-bujur apa bilanya inya berdusta hendak beiman Tuhan berdoa lawan Tuhan ya Allah bilanya berdusta hendak beiman nang 50 ini nih berdusta hendak beiman turunakan hujan api kayak apa hujan api nih lah hujan banyu kita rancak aja nih lah. Ada hujan batu, ada hujan susu, ada ini hujan api, turunkan hujan api dasar turun juga, hujan api matian nang 50 tadi, diutus pulang nang kedua, rombongan nang kedua, 50 pulang, berdoa pulang, matian pulang nang 50 tadi, ya nang akhirnya napa? Ujar raja, munang diutus terus 50 mati, haro habisan kan ampun seorang, iya nang kita kepung aja sudah gunungnya kita kepung. Kita kepung aja sudah gunung nang dihuni oleh Nabi Ilyas. Akhirnya setelah dikepung itu Nabi Ilyas ada firasat lalu sidin melarikan diri pulang. Kemana melarikan dirinya? Ke wadah paman. Siapa ngaran paman sidin? Iya Ukhtub. Ukhtub tadi abahnya siapa? Ilyas kah? Yalah. Nah kebetulan waktu itu Ilyas anu dielangi
apa ngarannya waktu itu garing, lalu didoakan oleh Nabi Ilyas alaihi salam untuk sembuh, karena Nabi Ilyas tadi pengabulan doa tadi itu. Bahkan pada suatu hari pernah juga Nabi Ilyas itu pian berdoa, ya Allah, karena banyak kalau orang kada beriman tak barangkali tah. Ya Allah, kemarawakan 7 tahun. Seperti nang Nabi Yusuf kah kemarau 7 tahun. Ya Allah, kemarawakan 7 tahun. Sakalinya ujar Tuhan apa? Aku ini sayang lawan hambaku. Kayak apa aja hambaku ini maksiatnya tetap ku sayang lawan hambaku. Kayak anak juga kayak kuitan juga padahal anak tuh pian macal benar. Ya Allah, padahal anak tuh macal benar, cuma ngaran kuitan sayang tetap dijulungi duit, tetap ditukarakan baju, tetap dikasih sayangnya bilanya garing dibawa ke dokter, padahal anak tadi macal benar. Kayak itu jujur Tuhan, ini arhamu, aku ini sayang benar lawan hambaku, amun sawat 7 tahun kemarau, kasihan hambaku. Makanya telah artinya apa? Ujar guru dah bilanya macal di sini bisi anak anu usahakan kita tuh bahasa balik. Bahasa balik itu napa? Contoh misalnya telah membalik napa? Anu kobokan kah? Jangan disambat. Umanya wani nakal benar. Jangan Yusidit. Kalau pena kabul, berdoa pulang hari Jumat pulang. Ya Allah, kalau pena ujar malaikat amin. Ya Allah, ya nakal saja menjadi itu. Umumnya ini macal banan, jangan ujar guru, tapi bahasa balik. Cuma pintarnya ikam buntung membalik kobokan, pintarnya ikam. Bahasa balik ngarannya adalah pintarnya ikam. Mbak disambat pintar, baliknya pulang kobokan ya Allah itu. Sambatnya pintar bang. Pintarnya ikam. Oh buntung batuah. Oh jangan kayak itu buntung lah. Jangan, bana kasihan kuitan buntung batuhai. Buntung batuah disambat. Jadi orang bahari itu luar biasa adalah ma'ayun anak gen. Apa aja doanya nang keluar daripada muntung kita tuh doa. Apa aja unggal-unggal apung sinali si aloh bauntung Tuhannya belaki wali. Ya Allah itu adalah unggal-unggal atau anak pebinian dah. Unggal-unggal apung sinali si anang bauntung Tuhannya jadi wali. Itu tah. Hanya umbah itu abahnya mamanya unggal-unggal apung pulang. Nah itu tah. Itu doa tah. Si aloh bauntung ya napa? Tuhannya balaki wali. Itu doa orang bahari itu kayak itu. Guru-guru di Martapura tapian menyambat anak napa? Atung. Bauntung artinya tong artinya bauntung kita kada nang kutung bang. Itulah. Nah, jadi ujar Nabi Ilyas, ujar Allah Taala, aku sayang lawan hambaku, biar hambaku bermaksiat, tetapi itu hambaku juga. Kayak nang kuitan juga, tetapi anakku juga, biar inya tah maksiat apa durhaka lawanku, tetapi ngaran anak tuh, tetapi anak juga kayak itu tah. Ya ujar Nabi Ilyas nih. Mun kada kawat 7 tahun Tuhan barangnya 6 tahun barang ya Allah menawar sekalinya nih lah menawar. Tetap jar Tuhan nangka itu juga aku sayang lawan hambaku bila kada kawa jar 6 tahun 4 tahun barang model kayak belelang ya Allah tawar menawar nih. Berapa? Ya Allah itu tah model nangka itu adalah anjur ya Allah. Itu tuh bisa elun belelang juga tah. Nah, jadi apa ngarannya? Ujar Nabi Ilyas amun kada kawa 4 tahun 3 tahun barang ia nang dikabulakan Tuhan tuh 3 tahun kemarau. Setelah 3 tahun kemarau Nabi Ilyas itu buka ke hutan sampai ini sidin kada bakal keluaran daripada hutan. Makanya ada 4 nabi nang masih hidup lagi sampai sekarang nih. Nomor 2 ikung di bumi, 2 ikung di langit. Jadi ada 4 nabi yang masih hidup sampai sekarang. Tuhan benar berarti sudahlah. Masih hidup sampai sekarang. 2 di bumi, 2 di langit. Napa 2 di langit? Yaitu Nabi Isa. Itu di langit nang kedua. Jadi Nabi Isa itu masih ada. Karena di akhir zaman Nabi Isa itu turun karena membunuh siapa? Dajjal kah ya lah. Membunuh Dajjal. Dan Nabi Isa itu karena turun, sidin kawin, sidin beranakan. Jadi seberataan Nabi itu kawin seberataan. Nah, jadi orang kawin tuh menuruti Nabi, yaitu adalah seberatan Nabi itu kawin seberatan enggak jadi nang kada kawinnya. Nah, jadi apa tadi? Nabi Isa di langit nang kedua, Nabi Idris nomor 2, Nabi Idris di langit nang keempat.
Ada kalau kisah nang Nabi Idris naik ke atas langit semalam dah, nang kisah masuk surga kah? Nah itu bakawan lawan malaikat Israel kah? Biasanya takawan sidin. Kemudian 2 di bumi pulang. Napa 2 di bumi? Siapa? Nabi Haidir itu di laut. Masih hidup lagi tak? Nabi Haidir. Jadi orang-orang nang barangkali tak tinggalam di laut itu Nabi Haidir nang mematakakan. Nabi Haidir nang menguburakan gitu tak. Kemudian nomor 2 Nabi Ilyas. Ini andakannya di hutan. Jadi kalau itu sasar di hutan ya kalau di atas gunung mana kata sasar kiau aja betawasul lawan Nabi Ilyas. Wahai Nabi Ilyas, tolongi ulun. Nah itu soalnya datang Ilyasnya ya Allah. Nah sudah kemudian. Jadi umpah berdoa nang kayak tadi buka ke hutan Nabi Ilyas. Kada bakal keluaran lagi. Lalu orang mendatangi Nabi Ilyas. Biasanya kayak itu. Lalu orang mendatangi Nabi Ilyas karena Nabi Ilyas kada ada lagi bang. Lalu orang mendatangi Nabi Ilyas minta doa supaya hujan. Jadi ujar Nabi Ilyas, ayo ja aku mendoakan supaya hujan. Ayo ja ini mewarisi keistimewaan yang dimiliki oleh Nabi Ilyas. Ayo ja aku doakan supaya hujan. Aku siap mendoakan. Cuma nomor 1 syaratnya ikam harus beriman seberatan lawan Tuhan, harus mentauhidkan Tuhan seberatan. Nah ini pintar Nabi Ilyas. Ada siasah muluknya kah bahasa kitanya nih lah. Ada politiknya. Kayak itu juga ujar guru tak ikam pondokan lah jasidin bilanya boleh ke kampung. Ada orang betakon amalan banyak banget orang betakon amalan dah. Ada orang betakon amalan maka jasidin olahakan siasah muluk. Anu guru aja ulun ini pena sempit mana masalah rezeki apa yuk amalannya yuk. Nah pian baca sholawat lah. Sholawat ini baca kemudian tapi membacanya pian lah olahakan syarat ujar guru tah membacanya habis sembahyang subuh. Siasah muluknya napa supaya orang ini sembahyang subuh. Anu guru jer kada sembahyang kada umbah sembahyang subuh kawalah. Nah berarti orang ini kada ketujuh sembahyang subuh tuh berarti ya Allah. Nah, itu. Jadi ada siasah muluknya di situ. Nah itu jisidin atau kena bacalah amalan ini 10 kali aja cuma setiap tuntung sembahyang. Berarti bila kada sembahyang kada kawata ya Allah. Atau ada siasah muluknya ngarannya. Itu. Nah kemudian apa tadi ujar bobohan masyarakatnya ayo ja ulun apa ngarannya beriman seberataan kami beriman seberataan ya akhirnya apa beriman lalu didoakan oleh Nabi Ilyas akhirnya turun hujan. Nah itanya orang jangankan sekelas nabi sekelas wali gitu. Ada kalau di dahulu di Martapura tah apa ngarannya kemarau berkepanjangan kah lalu datang orang ke abah guru sekumpul guru doakan guru mudahan hujan guru enak lawas mana sudah kada hujan ya nang turun abah guru sekumpul tak mengguyang napa pohon pisang kah menggoyang pohon pisang umbah diguyang sidin guguran hujan ada gambangan mun sorang guyang juga salim badan nang guguran ya Allah itu tah guyang juga salim badan nang guguran. Ada kisah tapi Nabi Ilyas ada perempuan tuha benar itu nah perempuan tuha benar. Jadi ujar perempuan tuha tadi doakan pang aku nah aku nih biisi anak banyak cuma biisi gandum sedikit doakan pang supaya bebanyak. Iya nang didoakan Nabi Ilyas tak dijapai gandumnya langsung bebanyak. Nah ini karo apa ngaranya bukan karomah lah keistimewaan atau mukjizat yang Allah Taala berikan kepada Nabi Ilyas inilah. Kemudian lagi selanjutnya dikit lagi Nabi siapa pulang? Umba Ilyasa Dzulkifli. Nah Nabi Dzulkifli bujur-bujur nyambet lah jangan Nabi Ijul jadi nah itu tuh Nabi Dzulkifli ini bisa juga kenapa salah-salah menyambet orang Arab tuh kan kada mau menyingkat ngaran amun kita singkat benar. Nah itu tah ngaran Muhammad Abdul Hadi kieu adul itu tah singkat benar amun orang Arab pada mau Abdul Hadi ya Abdul Gadir nah itu tah ada ini menyingkat Nabi Dzulkifli. Jadi Dzulkifli itu bukan ngaran tapi itu adalah lakop gelar ngaran sidin ada nama memadahkan Bashar ada nama memadahkan Bashir. Nah itu tah jadi khilafiyah ngaran sidin dan sidin ini anak daripada Nabi Ayub alaihi salam. Jadi Nabi Dzulkifli ini anak daripada Nabi Ayub alaihi salam. Digelar dengan Dzulkifli kenapa? Nah itu telah digelar dengan Dzulkifli kenapa? Nomor 1 karena sidin ketujuh menggaduh anak yatim.
Nah, itu menggaduh anak yatim. Menggaduh anak yatim ini pian kada mesti nang harus apa di rumah kita anak yatimnya kada mesti aku jangan menggaduh anak yatim makanya janda aku kawini ya Allah kada mesti nang kayak itu ikam sekolah lah abah ikam meninggal kalah aja aku nang mau ongkosinya lah ikam sekolah aku nang mau ongkosinya itu ngarannya menggaduh anak yatim juga karena bulanan karena aku bari karena aku anjur ke rumah ikam itu ngarannya menggaduh juga ngarannya ana wa kafilul yatim kahatain aku lawan orang yang memelihara anak yatim jar Nabi seperti ini di dalam surga dekat benar di dalam surga kahatain seperti ini di dalam surga. Nah makanya digelar dengan Dzulkifli apa orang nang menjamin apa menjamin anak ya menjamin anak yatim mirip dengan Nabi Ayub nek ketujuh bersedekah orangnya. Kemudian bisa juga disebut dengan Dzulkifli karena kisahnya ada di kampung sebelah, di negeri sebelah itu ada 400 orang soleh nang ditawan bahkan hendak dibunuh. Lalu 300 dibunuh, 100-nya melarikan diri. Kemana melarikan dirinya? Ke wadah, ke rumah Dzulkifli tadi, ke rumah Nabi Dzulkifli. Ya nah akhirnya apa? Nabi Dzulkifli nang mau ongkosi nang 100 tadi. Jadi mau ongkosi orang soleh juga kayak itu. Nang terakhir kenapa jadi disebut dengan Dzulkifli? Sini ada hubungan dengan Nabi Ilyasa. Jadi ada hubungan dengan Nabi Ilyasa. Jadi ujar Nabi Ilyasa waktu itu garing yang membawa kepada kematian. Jadi Nabi Ilyasa barang siapa menjamin 3 perkara bagiku, aku doakan jadi nabi. Barang siapa menjamin 3 perkara bagiku, aku doakan jadi nabi. Ujar Nabi Ilyasa. Ujar Dzulkifli tadi Bashar atau Bashir ulun siap makan nang 3 ini pian berat banyak yang hendak cuma kada lulus. Nomor 1 ikam puasa setiap hari. Bahwa ada gampangan puasa setiap hari pian kita Kamis lawan Senin gen yalah Senin Kamis gen rancak ada tegawi puasa nang ini nah apalagi nang puasa setiap hari. Jangankan nang puasa sunat, puasa wajib gen hanya hari pertama berapa hari lagi hari raya jar. Ya Allah, hanya hari pertama berapa hari lagi hari raya jar. Ujar kawan, hari raya 29 hari setengah ya Allah. Kenapa nya tengah hari ucap ya Allah hari pertama tengah hari berarti 29 hari setengah. Itu nomor 1. Nomor 2 pulang. Siapa nang berjanji? Nomor 2 napa? Beribadah semalaman. Kada pernah pray. Berat pian beribadah semalaman ini terkadang kita gin bisa nang sewaktu-waktu nang kada bangun malam karena awak keuyuhan barangkali tah. Nomor 3 pulang jangan marah. Jadi apa tadi? Puasa setiap hari. Apalagi pulang bangun malam setiap malam. Jangan marah ulang. Jadi 3 ini bilanya berjanji menggawi nang 3 ini aku doakan jadi nabi. Ujar Dzulkifli ulun siap. Ya nang didoakan jadi nabi lalu jadi Nabi Dzulkifli ngarannya. Jadi bahasanya itu penerus Nabi Ilyasa yaitu adalah Nabi Dzulkifli. Nah, barangkali kenapa jadi Ilyasa hanya Dzulkifli? Kenapa? Karena penerusnya itu adalah Nabi Dzulkifli kayak itu tah. Nanti kasih itu kan Allah Subhanahu wa taala. Mudahan ada berkahnya, mudahan kita kada dimati ngajari Nabi lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdul dzikri la ilaha illallah la illallah la ilaha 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 illallah لا إله إلا الله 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 لا
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي اللهم صل العظيم على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله اللهم صل وصحبه على حبيبك وسلم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم بسم الله أجمعين الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين اللهم اجعل وأوصل وأهدي وبارك وتقبل خير ما قرأناه مع عملنا من أنواع الخير وفضلك وجودك وكرمك وإحسانك في هذا المجلس المبارك هدية واسلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك ونهدر حضرة سيدنا رسول الله صاحب الشفاعة عند الله صلى الله عليه وسلم والسائر الأنبياء والمرسلين وعليكم والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء خصوصا إلى أرواح جدي الشيخ حجي من أمير سوحنا ثم إلى أرواح جدتي مسلي نبي قدري اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين من تأمل من تحلل من ترضى دنيا آخرة تقبل الله منكم